Itedmi kakabsat iti naragsak ken nabara nga kablaaw kada kayo. Welcome manen kada ito Sabbath School Lesson Review tayo kakabsat. Kayat mi nga daytoy nga ministry ket isu ti agtultuloy nga mangurnong kada tayo. Tapno ni Apo Dios isu iti dayawen tayo. Tapno itinagan na isulaeng iti maitag-ay iti nagtingaan tayo. Gapot at dadalin tayo kakabsat ket iti libro ni Josue. Iduten tayo digiti adal tapno iti pamati tayo. Isukuma iti rumangay. Tayo dadalin tayo adal ti pamati. Manipod kani Josue. Ket adatayon kakabsat iti lesson number 5. Dawatek nga agkararag tayo. Bendito nga Diyos, amami nga dakat sa dilangit. Agyaman kami, kadaytoy nga gundaway. Tapno ama, umay kami ket mabalin kaming agmaymaysa. Akas pinilim nga anak mo, nga dayti dadagsen na, tapno ti panakaisuro iti leksyon. Inton no maurnong dagiti anak mo, iti uneg ti balay mo, iti tiyempo iti eskwela sa batina. Ket itinagan mo ama, isunto iti daydayawen mi. Dawatin mi nga rod, nga ited mo iti panakaawat, ken sirib kada kami. Lukatam, dagiti pampanunot ken puspuso mi, ket agyaman kami, itinagan na po Mesos. Amen. Kahit ko kabsat nga adalin tayo iti kinaimportante, iti paset tayo, iti panagrangay iti iglesia. Ken ti panagrangay iti personal a panagbiag, iti tunggal kamkameng iti iglesia. Apay nga daytoy ti imbaga kakabsat. Very recently, adda iti naaramid nga seminar ken meeting kakabsat ijay headquarters tayo, ijay Northern Luzon Mission, ijay Artacho, Sison, Pangasinan. Imay iti direktor iti Sabbath School iti Union nga ni Pastor Joles Bermudez. Kaduana digiti opisyales iti misyon, kaduada digiti daduma kakabsat, ket tinaimbitaran digiti papastor, dagiti papanglakayen, ken nangruna, dagiti Sabbath School teachers wenno facilitators. Tapay, daytoy kakabsat iti dakkel a problema iti iglesia. Let's face it. Saan tayo nga mabalin kakabsat nga likudan daytoy a problema? Iti problema iti iglesia ket nagadu iti reports iti baptism. Ket dayta ket maysa kakabsat nga naimbaga damag. Sa dinuman a misyon, sa dinuman a distrito, sa dinuman nga iglesia, intun no adda iti maaramid nga kaskasaba, Aspargo Crusade, data ay bantayo, small group, reaping wenno harvest 2025. Intun no adda iti mabautisaran, basit man ngem nangruna no nakadado ti bilang na. Nagpintas nga buyan kabsat. Ket no adda iti report a maikabil iti Facebook. May saak kakabsat nga agmangted iti comment, to God be the glory. Ngem likudan kadaytoy a nakadado a mabautisaran. Basit iti mabati. Ket basit manen kadagiti basit a mabati. Iti agbalin nga dayjay kuna tayo a disciples.
Taday jay kakabsat iti Great Commission. Saan nga mang bautisar? No di kadi go to all nations and make disciples. Daytoy iti dakkel problema. Problema ti iglesia. Problema iti mission. Problema iti conference. Problema iti division. Problema iti general conference. That is the reality. Iti mapaspasamak kakabsat. Iso da ito. Idis napan a Sabado ada iti binisita mi nga iglesia. Agyaman kami ta dagiti officers iti Adventist Youth Association iti dayjay a distrito napandamet ijeng iglesia. Isuda kakabsat iti nangi pangulo, they led the program from the Sabbath school to the divine hour of worship. Siyak laeng iti inayabanda to participate, to discuss the review of the lesson, ken mangited iti mensahe iti divine hour of worship. Idin nga agrugin iti Sabbath school. Timadera kakabsat, kinitak iti gimong. Tano, umunagak ti unag ti kapilya. Pilyek iti sango. It has been my habit nga agyanak iti sango. Idin nga kumita, kunak kadayjay maysa a panglakayen. Ayan dagiti kakabsat. Itin bagada pastor, adu dagiti maladaw. Ampay ang maladaw. Pudno nga iti madama iti lesson review ni Adan iti umay dan. Nang runa iti aglipasen ti Sabbath school, tammo digiti kakabsat iti agmo digiti kakabsat iti time dadan. Ke ijay promotional, nag-promote kakabsat iti maysang agtutubo nga agtrabaho iti Hope Channel North Philippines. Iyon yon. Ket inbaga na digiti program. I like the programming of the Sabbath school. Sana inbaga iti time iti Sabbath school program. Isumit iti live presentation dayjay Sabbath school lesson review nga isuti i-broadcast iti Hope Channel. Ket I gave my concern. Taday ito'y kakabsat iti naibaga digiti mabisita nga kakabsat nga apay nga hang kayo nga umay iti kapilya. Adameten iti buyaen da. Iti balayda. They don't care to come to church. Adameten iti buyaen da iti balayda. Ket anya gamin kakabsat. Anya ti kunak, I'm presenting this tapay. Iti ayan iti solusyon isu kakabsat iti puso iti iglesia. Now what is the heart of the church? It is the Sabbath school. Ijay ti pakipasitam, ijay ti pakipasitam. Anya iti ayan iti problema. Kuna na dayjay may isang nakabsat, ijay iglesia nga napanan mi di Sabado. Pastor, pagod na ako, nakakaisip kung anong mga programa ang aming gagawin. Nabanugan. Kadoon kakabsat ka, mabanog tapay. Nuham mo nga balbaliwan dahil nga programa, either it is recycled or replayed, kung nanto di kitay hanggang may sulat di, sulat. Isu nga, iti aramidin kakabsat, it is where the Sabbath school iti ayan na.
na irugi iti panaggigimong iti Sabbath School. Ket iti addan dayjay programa tayo. I like what Pastor Relino Orbe, idi nga may sapel ang tuunyon tayo i-promote na Sabbath School alive. Let us make by God's help the Sabbath School alive. Isu nga adda dayjay training nga aramiden kakabsat. Ngem intunno apan manen digitin na train. Kitam digit picture, iawat da certification na certified dan nga Sabbath School teacher or facilitator. Ngem no mapan ka ije kapilyada, anya ti mapaspasamang the same setup. Anya itikit-kitaan tayo. Kitikitaan tayo kakabsat. Nga adda dayjay misyon nga agtitinulong tayo. Tapno dayjay problema iti iglesia. Anya dayjay problema? Adu iti mabautisaran. Ngem basit iti agtalinaed nga mamati ti uneg ti iglesia. Kasanwa ramiden tayo kakabsat. Dayjay man panagisurom at padati panagisurom kakabsat niya. It is the traditional against versus dayjay baro a set up itata. Hanya dayjay baro nga set up. Pagyaman na manen iti Sabbath School Department tayo kakabsat. 3 points kunana. Nalakaday jay nusurutin nyo di panagisuro iti Sabbath School nuot no alaan nyo nalalaka kakabsat tapay saan tayton amapan iti traditional. Anya iti traditional. Kabsat isuruman iti lesson iti Domingo. Kabsat si kamet iti Lunes, si kamet iti Martes, sika ingana nga maamin madiscuss. Dayjay iti traditional. Kitain tayo kakabsat. Nga iti panangisuro iti lesson tayo. The summary must be comprehensive, clear, practical, can applicable, iti panagbiag, iti tunggal maysa kada tayo. Anya iti serserbina, iti panagadal no saan tayto. Kati adadalan tayo, adal iti pamati manipod ti libro noswe. No makita tayo kakabsat nga dayjay Diyos ni Josue, isumit lang dayjay Diyos tayo. Dayjay Diyos ni Josue nga nangited iti panagbaligi kenkwana. Isumit ti mangited iti panagbaligi kada tayo. People will be attracted. They will come. Ket daytoy nanumo nga ministry tayo. Daytoy aramiden tayo. Kayat mi at tumulong. It ited me dayjay simply nga outline. Ket agyaman na, tada kayo iti usaren ni Apo Diyos. Tapno daytoy nga iglesia, makasagana, sisasagana, iti yaay ni Apo Diyos, iti may kadwa. Ket si kakabsat ko, iti usaren na, kadaytoy apanggat. Iti lesson tayo kakabsat, ad-adal manipod Kenoswe. Umuna nang naadal tayo digiti Ricardo iti panagbalegi. The recipe for success. Dayjay iti balakad ni Apo Diyos ken ni Josue akas baro nga mangipangulo iti ili iti Israel.
May kaduwang leksyon tayo na adal tayo naklaat babaen ti parabor. Surprised by grace. Namuan tayo nga ni Apo Diyos babaen iti parabor na. Isalakan na iti maysa a managbasol akas ken ni Rehab. Bimalasiw da iti karayan Jordan. Ni Apo Diyos nang aramid iti datdatlan. Naadal tayo dagiti pakalaglagipan iti parabor. Idinapan alawas, inadal tayo dagiti dangadang iti likudan dagiti amin adang dangadang. Ti leksyon tayo tatakakabsat. Lesson number 5. Ti Diyos makigubat nga agpaay ken ka. Ti paset nga mayulok at masarakan iti Josue 10, versikulo 42. Na isurat, ket basaan tayo. Ket isuamin digitoy nga ar-ari ken dagiti dagdagada, ni Josue innala na iti maysa at tiyempo. Agsipud ta ni Jehova a Diyos ti Israel, nakigubat agapu iti Israel. All these kings and their lands, Joshua conquered in one campaign because the Lord, the God of Israel, fought for them. Ti Diyos makigubat agpaay ken ka. Iti pagyaman na kabsat kada iti lesson tayo, dayjay you iti English inkabil iti lesson tayo nga sika ken ka. Ti Diyos makigubat agpaay ken ka. It is a personal. It is individual. Tapay, amin tayo adamit ti gubat nga sangsangwen tayo. Iti kayat tayo, amaamuan iti lesson tayo. Nga ti Diyos ni Jehova aman nakabalin amin a Diyos. Diyos iti Israel. Nga nakigubat nga agpaay iti Israel. Agpaay met ken ka, makigubat met, no inikan na iti balegi iti Israel. Ikan na kamet kabsat, iti panagbalegi, kadagiti anyaman nga gubat asangsangwan. Diyan na pananmi nga church, iti Sabado, sino kada kayo tewang problema na ako na niya ako. Ni adda iti nakaitured, nga ingato na jeima na sa inbaga na pa'y nga nakapigpig sa siyak pastor. Kuna, saan ka nga apalan kabsat ko na. Tati amok nga wang problema na, digijay kakabsat tayo nga nagurnosen iti sakada, nga addan iti unag, iti temporary nga paginananda. Kuna, lalo ta, intuno ag-discuss kayo intuno Sabado, isumot nga rod ti pista, tinatayan niya. Ayun na niya, pastor, kuna na. Amin tayo kakabsat, let's face it, all of us have battles to face. Physical, material, financial, social, relationship, nang nangruna iti spiritual. We have battles to face. Ngem anyalakit din ta nagpintas dayjay nga imbaga ni Josue. Nagbalegi da. Tapay, agsipod ta ni Jehova a Diyos ti Israel, nakigubat gapo iti Israel. Iti lesson tayo kabsat, biningay ko iti talo a paset. Umuna, ti Diyos gubaten na ti kinadakas.
Laglagipon tayo nga, idin asumrek, iti Israel, ijay Kanaan, dagiti natives, kunatay kumanya, dagiti tattao nga adda ijay Kanaan, nalawat ti Kanaan kapsa. Ket saan da amamati ken ni Jehova a Diyos. They were heathens. Nagadu digiti practices da nga saan kuma nga kitaan tuladen dagiti anak ni Apo Diyos. Ket kayat ni Apo Diyos nga dayjay an dagang inkarina aserken iti pinili na nga ili na. Dati kunana ni Apo Diyos, agsanto kayo, gapu tasyak ket santo. Isungain bagana ni Apo Jesus kapsat, be ye therefore perfect, even as your Father in heaven is perfect. Ngem dayjay kinasanto iti panagbiag digiti anak ni Apo Diyos. Mamantyaan da. It will be stained. Gapu kadayjay kinarugit iti basol dagiti tattao iti aglawlaw da. Kunana ni Apo Diyos kabsat iti Deuteronomio 18 versikulo 9. No makadanon ka iti daga a ited ni Jehova a Diyos mo ken ka. Di kanto sursurwen aramiden akas dagiti kinarimon dagiti anas nasyon. Kitain nyo kapsat, dayjay aramid iti basol dagiti adda iti daga ana ikari. Anya adaga Canaan. Kunaya, di kanto sursurwen nga aramiden iti kas kinarimon. Dayjay kinarimon inusar kakabsat ni Apo Diyos kadigiti bambalag anarugit. Di kanto sagidan, tapay makarimon. Dagijay aramid digiti adda iti Kanaan. Ket kayat ni Apo Diyos, nga isuda ket saan kuma atuladen ti Israel. Saan ko kakabsat nga ibain nga ito'y balay, we have divisions of labor. Ni Mrs. Rafanan, isuna kabsat ti para urnos ti balay, para luto. Tapno matulunga, syakmet kakabsat iti mangisaang iti kanenming inapoy. Syakmeten iti aglaba. Into no na magaan, agkupin. Kahit di gidi plansain, mangyurros. Iti naadal ko kakabsat, manipod ka di mother me ni mamang. Tada kami di pamilya mi, pito kami nga agkakabsat, awan iti babae. Kahit nasursuro mi at trabahuen iti trabaho iti balay, tapno saan amarigatan, day di mamang. Nang runa iti uniforme kanya laki din, day di kaki nga, tapno na silang, day di mamang, mangalay iti inapoy, salay kabilo, pispusin na, sanan to armidurin, sanan to ito nung warsyan na, kupinin na sanan to plansain, idikit kitain ni, as her sons, we made it a decision. Awan kada kami kakabsat. Kat agnang lang runa agyaman na met. Uremet digit anak ko na surusuro da met. Iti kasjay at trabaho. Anya iti puntos. Adda iti puraw. Si kakabsat ko nga aglaba. Paglaukam ka diti puraw kandi kolor. Nang runa no da di kolor. Kat agali. Anya aramidin na. No daytoy ko mabadok anya.
dayjay kulur na, it runs. May pandyadanom. Kay no, dayjay puraw, nga mailaok, saan tun apuraw tampay, na alyan kaday tuy akulor. Ni Apo Diyos kasjay ti kayat na. Isu nga nangaramid kakabsat iti naduma-duma ken adu nga balbalakad. Nang nangrunay iti institusyon. Dulang ti institusyon nga impatader ni Apo Diyos iden. Umuno na di pamilya. Establish the family on the 6th day. Santo dayjay aldaw panaginana. Ammo ni Apo Diyos nga iti pamilya is the basic unit of society. Isumat ti basic unit iti church. Nakadado dagiti kakabsat nga naiyanod na by the influence of intermarriage. Anya itiket kong sawan. Gapu ta saan da nga sinurot dahil balakad ni Apo Diyos. Anya din balakad na. Be ye not unequally yoked with unbelievers. Isu dayjay ti kunanan na Apo Diyos. Intong sumrek kayo, ijay daga nga itid ni Hioba kada kayo. Saan yun to asursuruhin? Saan yun to atuladen? Saan yun to aramiden? Digijay makarimon nga aramid di kita na nasyon. Saan akayat ni Apo Diyos iti kinadakes nga isu iti mangmantya iti kinapuraw dayta apagan anay mo nga inted ni Apo Jesus. Mikadua kakabsat apaset ti lesson tayo. Ti Diyos makigubat akas ukom. Judge. Kunana ni Ari David, iti Salmo 82, versikulo 1. Ti Diyos aktakder iti gimong ama ipaay iti Diyos. Isu mangukom ang nagtingaan dagiti di Diyos. Sa inayon ni Ari David, iti Salmo 96, versikulo 10. Kunain yun to kadigiti na nasyon, ni Hioba agari. Tilubong, timetlubong na ipasdek, adi mabalin nga isinan. Ukuban nanto asikakantadan dagiti tattao. Judge. Amutay ko bang kakabsatan niya? Tikunana, iti Ari Solomon. Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep His commandment. Tapay, He will bring judgment. Anyaman nga inaramid iti tao. He will bring it to judgment. Kitkitaan tayo kakabsat. Nga idjay lesson tayo kunana kini Josue. Siyak iti Diyos naguraek iti kinadakes. Gapu taguraek iti kinadakes. Siyak met iti Diyos nagubatek dayta a kinadakes ket agtakderakto akas ukom. Anya iti trabaho ti ukom. He will give judgment. Adanto lang iti duwa nga sentensya. No mapantayo kabsat iti parables ni Apo Jesus, especially the parables of the talent. Dahil kapipintasan na dinggan, dahil inbaga, dahil ari, kadayjay nga tao. Nga inikan na ti lima, kaya inikan na ti duwa nga talento. Mapagtalkan, faithful servant. Gaputa mapagtalkan ka kadigiti babasit. Itatan mabaling ka nga mapagtalkan, iti adu ken ti dadakkel. Sumrek ka
iti agnanayon nga ragsak, iti amam. Saan to kumaamangag? Dahil ibagan na mo iladyo ukom. Nya. Kaday may sangay ka na. Saan ang mapagtalkan? Nga adipen. Dua. Adipen ang mapagtalkan. Adipen asan mapagtalkan. Dagitoy kakabsat nga adipen. Irepresentaran na dagiti tao na nasyon. Irepresentaran na dagiti grupo. Apay-apay nga dagitoy ket nagbalin nga mapagtalkan. Subyen tayo kakabsat. Dahil lesson tayo. Nakilaat babaen ti parabor. It is only by God's grace nga itimay sa ama nagbasol dati nga isuna ket maababak. Dati nga isuna ket tawiden na. Dayjay a sentensya iti panaka idadanes panaka ilunod ken uray pa yan iti patay itatan tinanawan na daytoy nga lugar nga ayan na the conditions that he have apay nakilaat gapu iti parabor no alain tayo kabsat iti arguments ni Pablo bagana Roma 3:23 amin ket nagbasol sa imbagana Roma 6:23 ket iti supapak ti basol isu ni patay dua nagbasol digit nga dua ngem adda iti agduma nga dayjay man sentensya tani Apo Dios makigubat akas ukom. Dayjay ukom. Dua. No alaen tayo dayjay kilaat nga babaen iti parabor. Una na babaen ti pamati daytoy ang managbasol nga isuna ni Rehab. Naisalakan. Haan ang nairaman digiti di anamati. Intun kakabsat, no itin ti ukom, dayjay a sentensya. That is the work of the judge. Iti kitain na, dayjay panangawat mo, dayjay a parabor. Ta dayjay parabor, isu iti mangisalakan ken ka. Grace and grace alone. Iti pagyamanan tayo kakabsat. Daytoy leksyon tayo isursuro na. Nga dayjay Diyos anang ikari ang makigubat nga agpaiken ka. Ikan na ka iti parabor. Kit nababaen ka dayjay nga parabor na. Ikan na ka iti panagbalegi. Tapno intunno mangukum. Daytoy a Diyos ang makigubat nga agpaiken ka. Mangagmunto dayjay akablaaw. Welcome, faithful servant. Iti mikatlo ken maudi apaset iti lesson tayo kabsat. Tinaimbag adamag iti pungtot iti Dios. Agsipud ta iti ladawan iti lesson tayo ket makigubat ni Apo Dios nga agpaiken ka. Makitam kakabsat nga aday ti pungtot na. Makaungay. Makakita kan kakabsat nga dete apan makigubat. Kaspare kang mabuksing kumanya. Kagura na kan aday kabuksing mo no. Isiwa nga kung kunana. He must be serious. He must be concentrated. Awan iti punterianan mo sadlain di kabuson. Ngem gaputa ni Apo Dios makigubat nga agpaiken ka adda iti naimbag adamag. Kunana iti Salmo
11, versikulo 7. Taniyo ba nalinteg? Ayatin na iti kinalinteg. Tinalinteg, buyaan na, tirupa na. Sa inbaga kakabsat ni Jeremias, this is one of my favorite texts. Jeremias 31 verse 3. Ni Hioba nagparang kanyak itinabayagan apanawan. The Lord has appeared to me. Anya tinbaga na. Ket kinunana, when siyak nagayatak ken ka iti agnanayon apanagayat. Gapuna babaen ti kinaman ang asi in ya sideg ka. Anya itinadal tayo kabsat. Ni Apo Diyos makigubat nga agpaay ken ka. Akas itipan nakigubat na nga agpaay ken ni Josue ken ti Israel. Guraan ni Apo Diyos iti kinadakes. Gaputaguraan na, isunan to iti mangited, iti sentensya, ta isuna iti ukom. Ngem sakbay nga mangukom, ited na, daye parabor na, ken ayat na. Akas daye kunana ni Jeremias, gapu na, babaen iti kinaman ang ngaasi, inyasideg ka. So many hearts were drawn to God because of His loving kindness. Gapu iti kinamalagayat na. Ni Josue, insurat na. Iti kasta ni Josue, kinabil na, iti suamin na dagay, iti katurudan, ken ti abagatan, ken iti tanap. Ken dagiti bakras, dagiti bambantay, ken di suamin nga arida, nga awan pulos iti tinidala no di ket tinukaw na nga inkisap amin anadangkes akas inbilin ni Jehova at Diyos iti Israel. When God fights the battle for you, kas dayjay inaramid na ken ni Josue, you will win the battle. San ka di kabsat nga nagsayaat, nagpintas, iti agbiag, iti maysa ang nagbalegi. Apay nga nagbalegi ka? Apay ang nagbalegi ako. Let's put it in the present tense. Apay nga agbalegi ka? Apay nga agbalegi ako. Gapu tatih Diyos makigubat nga agpaay ken ka. Dayjay kinakapsut ko. Patibkeren na, gapu ka dayjay kinabilag ken kinapidsana. Ni Apo Diyos ken ni Apo Diyos laen, iti madaydayaw. Taagbiag ka kuma, agbiag ta kuma, iti biag ang nabalegi, gapu iti parabor na. Agkararag tayo kabsat. Agyaman kami ama, kada ito lesson nga inted mo kada kami. Ti karim, nga sika iti Diyos, nga guraem iti kinadakas. Nga sika iti Diyos, nga mangukom kada iti amin ababanag. Sikamet lang iti Diyos nga naayat. Nga agbago kada iti ayat ken parabor mo. Guyudin na kami, guyuguyin na kami, nga agayat ken agserbiken ka. Ama da kami tata. Dagitoy nga kakabsat o Diyos, nga kadwami nga nagadal iti saom. Adda iti personal met, agubat asang sangwenda. Adu digiti gubat o Diyos asang wenda. Dawatin mi, nga sika nga Diyos nga nangayat kada kami. Sika kumamit, iti mangikubat kadagitoy na problema. Iyasideg ko nga rodo Diyos, digito nga kakabsat. No iti problema dakit na pisikalan. Ama, sagidem kadi, digito nga kakabsat. Tapno iti physical panagbiagda.
ket mabang-aran da, ket umimbag da. No iti problema o Diyos ket na espirituan. Sika o Diyos nga man nakabalin amin nga makigubat kadigiti gubat mi. Ited mo kadi iti panagbaligi ama. Anyaman na problema mi, sika ama iti pagsanggiran mi. Ket agyaman kami iti karim nga no adda kami ken ka, we can do all things. Gapu iti anak mo, isu iti mangpapigsa kada kami. Agyaman kami launay, itinagan niya po Jesus. Amen. Ket amen. Kayat ming ibagakapsat, the outline, simple outline, ket maited kada kayo. Tapno kayat mi amatulungan da kayo. Parang ayen, let us make Sabbath school alive. Gapu iti panangusar ni Apo Diyos kanyayo iti panagisoro. Gana numay nga lawas, akas di kanayon mi nga ibagbaga, ay ayatin na kayo ni Apo Diyos. Ket ay ayatin na kayo man. Imbag nga rabi tayo ang aming kakapsan.